Good morning, baengh orn ndorm mienh muoz-doic yietc zungv longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv ih buangh oc. Mbuo haiz ngun-ngun nyei mbui naaic se wuov jiex leiz nyei zoh oc. Mbuo bungx ziex daaih ninh zoux bun wuom jorm daaih, heh dangh bieqc wuov mingh nzaaux sin. Ndorm haaix dauh mv duqv nzaaux sin, wuov dangh duqv bieqc mingh nzaaux sin. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv ih buangh, mv gunv mbuo maaih mv kang baengc daaih, bun mbuo aqc duqv gapv zunv nyei, mv baac se laengz zingh bun mbuo hungh jaa bun mbuo haih duqv daaih wuic buangh yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Ndau wuov nyei daaih hnangv loz nor mbuo daaih ei jienv naaiv maaih deix daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv leiz-baaix dorngh, mv haih daaih wuov deix za'gengh mangc yiem wuov online oc, yiem mbuo MEC nyei YouTube channel fai Facebook wuov ih zanc cuotv jienv nyei oc. Liuz gorngv taux mbuo jangx jienv leih doic go deix ei hungh jaa nyei leiz, liuz caux mbuo bieqc taux leiz-baaix dorngh naaiv, oix mbuo taux ndaangc wuov deix daaih zueiz jiex, nitv jiex fatv wuov deix liuz zueiz mbu'ndongx, dongh mbuo koi jienv wuov liuz wuov bieqc mingh zueiz jienv mbu'ndongx liuz nqa'haav mienh nqa'haav daaih ninh daaih zueiz wuov ga'hlen, ninh mbuo mv zuqc daaih paanc jiex mbuo oc, mv duqv jangx jiex mbuo. Mbuo mv oix bun mienh nitv doic fatv. Mbuo ganh hmuangv doic nor zueiz nitv fatv duqv nyei lorqc. Hnamv daaih yiem biauv mbuo daaih nitv fatv nyei liuz, taux naaiv daaih zueiz nitv fatv jienv duqv nyei, mv baac ga'hlen mienh mbuo oix leih go deix nyungc. Ninh hnangv gorngv taux dieh norm วันเสาร์ วันที่ 31 naaiv bun ga'naaiv mbuo mienh muoz-doic naaiv lengc jeiv nyei oix bun taux mbuo Iu-Mienh. Ninh mbuo maaih camv mv nzunc naaiv ninh mbuo tor i truck daaih, maaih truck njiec maengx Janx-Laauv nyei miuc biauv wuov, maaih truck njiec naaiv daaih ndau mbuo parking lot wuov, gengh semi truck 18 wheeler wuov nyungc wuov. Camv gau nor, heuc mienh muoz-doic gunv daaih zorqv, mv maaih qualification aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc gorngv maaih mbu'ziex norm hmuangv doic, norm hmuangv doic naaic ninh mbuo bun i box ga'naaiv nyanc gu'nyuoz naaic maaih camv nyungc nyei, maaih orv, maaih biouv, maaih lai lorz haaix, liuz caux mbuoqc hmeiv caux faang maah maah oc. Liuz aeqv, naaiv daaih gunv mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv ga'hlen laangz zaangc mienh wuov deix gunv heuc ninh mbuo daaih caux jienv daaih zorqv lengc jeiv nyei. Mv deix i truck naaiv ninh mbuo fungx daaih bun mbuo อพยพ mienh yiem Laauh deic daaih. Mv baac ga'hlen ziec-fingx daaih zorqv yaac daaih bun nyei lorqc. Mv baac lengc jeiv nyei ninh mbuo bun mbuo อพยพ mienh yiem Laauh deic daaih naaic. Liuz qiemx zuqc mienh daaih tengx nyei, gorngv meih mbuo haaix dauh maaih deix wuov gamh daaih tengx bouh box lorz haaix, oix zuqc bouh box cuotv yiem wuov cie, liuz bouh dapv mienh nyei cie. Zoux gong nyei mienh nor tov daaih nduoh mong. Gorngv haaix dauh oix haih tengx nor mbuox yie, liuz yie fungx wuov link bun meih mbuo zuqc register nyei, weic zuqc ei jienv hungh jaa nyei leiz hiuv duqv gorngv mbu'ziex dauh mienh daaih, haaix dauh daaih haaix norm ziangh hoc, zuqc nqaeqv jienv doic nyei nyungc oc. Liuz dongh mv haih daaih wuov deix, meih mbuo haih daaih tengx ninh mbuo zorqv nyei, mv baac oix zuqc dorh jienv ninh mbuo nyei ID daaih gorngv naaiv gengh yietc buonc mienh nor hnangv nor nyungc. Hungh jaa hiuv duqv gorngv ninh mbuo bun daaih nyei ga'naaiv naaic bun mingh taux mbu'ziex buonc mienh oc. Liuz ih zanc ninh mbuo bun duqv deix nyaanh daaih heuc tengx mienh cuotv biauv-jaax. Ih zanc mv deix naaiv lengc jeiv tengx mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo maaih, ninh mbuo haih tengx duqv 250 ndorn gengh nyaanh aqv. Naaiv mingh dongh wuov mbuo haaix dauh weic zuqc mv kang baengc zoux bun mbuo ndortv gong fai janx jamv mbuo gong ziangh hoc ndortv, liuz mv maaih nyaanh bun biauv-jaax, mv maaih nyaanh bun douh-jaax, fai maaih deix zorqv nyaanh bun liuz biauv-jaax bun douh-jaax nzengc, mv maaih nyaanh maaih ga'naaiv nyanc orqc. Naaiv mbuo สัมภาษณ์ duqv nyei. Yie zorqv form naaiv ndiev nqa'haav nqaang, mv maaih nyaanh camv, ninh mbuo gorngv da'faanh nyaanh nzengc liuz, nzengc mi'aqv orqc. Jiex daaih wuov nzunc wuov siepv gormx mv fungc aqv, taux daaih hnangv mienh สัมภาษณ์ zuov yie hiuv duqv zunv daaih nzengc mi'aqv. Nor nzunc naaiv lengc jeiv ninh mbuo bun ประมาณ siec buonc yiem mbuo Iu-Mienh gu'nyuoz, heuc hiuv duqv, gorngv meih mbuo hiuv duqv nor mbuox ninh mbuo สัมภาษณ์ form yiem hnangv nqa'haav nqaang oc. A'hneiv nyei ih hnoi hitv dangh zoux ziangx leiz-baaix liuz mbuo aengx duqv houc ndau wuov jiex leiz orqc, wuov Leroy ninh faix nyei mv baac ninh goiv hnyouv sienx kaux Yesu. Liuz dangh zoux ziangx leiz-baaix mbuo yietc zungv caux jienv houc ninh nyei jiex leiz nyei wuic. A'hneiv dingc duqv zipv ninh benx yietc dauh faix nyei mv baac dingc hnyouv. Jangx jienv oc, mv duqv gaengh ziangx liuz mv duqv gaengh piun piun nyei nzuonx, mbuo naaiv yietc zungv tengx jienv ninh mbuo houc ninh mbuo. Hnangv nor, mv maaih hnyouv haac, mv maaih nor mbuo daux gaux. Njiec mbuo mv maaih hnyouv jaax haac. Ok, nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih njang-laangc nyei hnoi. Ih hnoi yie mbuo buatc mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih nauc nyitc nyei, bun yie mbuo maaih baengh orn orn-lorqc yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc. Ziouv Tin-Hungh aah, yie mbuo oix zorqv norm ziangh hoc daaih fungx bun meih. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih sing qiex baaux nzung ceng meih, bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo nyei qiex ndaang nyei hnangv hungh nor, yaac bun yie mbuo haih duqv muangx Ziouv nyei doz, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, haih muangx Ziouv nyei doz bieqc yie mbuo hnyouv, dongh meih ziangh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic bun yie mbuo haih duqv norm wuic buangh maaih bungx nqoi nyei baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox fungx norm ziangh hoc bun dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm oc, ndau wuov lauh deix mv duqv buangh mienh muoz, yie mbuo mingh ndiev nyei gouv mbuo bungx sieqv Susan nyei wedding liuz nzuonx daaih. Liuz yie mbuo se hitv norm leiz-baaix mv daaih oc, hlo ei jaax nyei leiz liuz. Mv baac se yie nzuonx taux biauv hnangv, da'nyeic hnoi yie mingh test, COVID test, liuz negative nyei. Mv baac yie weic zuqc yie zoux gong, yie caux janx zoux gong, yie zuqc faix fim, yie zuqc guaax taux ninh mbuo oc. Liuz nor, mingh test, bun hnoi yie paaix zaux nzunc mingh test naaic mv mun, nyei hnoi nzunc mun nyei oc. Liuz aqv, daaih test bung ndaauc coqv jienv bieqc, mun gorx qaqv hlengx nyei ninh daaih nzuiz jienv mingh oc. Liuz nor caux bung liuz nzuonx ba'hingv gorngv naaic gaax yie mun nyei, gorngv mun nyei, ninh gorngv, Uv, hnangv nor nor, meih daaih caux yie i hmuangv hnangv nor, meih mv maaih nor, yie mv maaih, yie mv mingh test. Mv maaih lorqc, ndau wuov ninh mbuo yaac gorngv zaqc mingh taux ndiev, ninh mbuo gengh nzengc gorx, mbuo laaic duqv ninh mbuo deic-bung, ninh mbuo nzengc gauh nzengc jiex mbuo naaiv, ninh mbuo gengh faix fim gorx, yie mbuo yaac yiem wuov hotel, yie mbuo mv cuotv ga'nyiec, bueix wuov nyanc wuov yiem wuov liuz, mbuo yietv cuotv naaic mbuo horngc, ninh mbuo oix mbuo an jienv mask. Mv zeiz nor meih mingh nyanc hnaangx, ninh mv bun meih bieqc laanh naaiv haaix oc. Ninh mbuo liuz meih yietv cuotv, yietv bieqc haaix ndau meih oix zuqc mingh caaiv ninh wuom nzaaux nzengc meih zaux, mingh sortv nzengc meih zaux, bung kuaaiv taux daaih meih sortv nzengc meih zaux caux bieqc bung oc. Nor buatc ninh mbuo gengh nzengc nyei jauv, ninh mbuo gengh faix fim gorx liuz goux duqv longx gorx nor, se daaih bungx hnyouv nyei mingh oc. Nzuonx daaih se Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo. Liuz laengz zingh mbuo, da'yietv mbuo laengz zingh taux Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic. Yie orn hnyouv mbuo mienh muoz yietc zungv dauh dauh, ndau wuov mbuo dauh dauh mbuo buangh aqc nyei qangx, mbuo mv dunh yunh, mbuo mv haih naaiv baamh gen weic zuqc naaiv zuiz nyei. Ndau wuov lungh ndiev naaiv kungx zuiz hnangv oc. Liuz nor mbuo yiem jienv hnoi-hnoi hmuangx mbuo oix zuqc borngz jienv mingh. Yie mbuox dangh diev, yie gorngv dien nyei zingh ginx jiex daaih nyei jauv oc, ziex hnyangx naaiv yie zoux gong, yie zoux salon oc, yie zoux daaih lauh haic aqv. Liuz nor yie haiz mingh ganh mingh, yie haiz gox ih hnyangx naaiv yie haiz zaux mun oc, nyei cing-mborqc mun daaih, yie naaiv oix zoux gong camv, fu'jueiv yaac hlo nzengc, haiz mv qiemx zuqc ndongc naaic zoux camv nor liuz, mv hiuv duqv haaix nor mingh haiz, mbuo yaac mv hiuv duqv ndau wuov ndau haaix ndau maaih dorngx jaaix gorx, yie mbuo yiem deix dorngx naaic za'gengh jaaix haic liuz nor. Mv baac la'guaih taux naaiv pandemic mv norm qangx za'naaic wuov, yie mbuo daaih beqv daaih yie mbuo aengx sign lease daaih jangx gorngv zuqc 3 hnyangx mbuo haih cuotv oc. Mv baac nor sign daaih liuz nor, aengx laaix deix jauv nor, za'naaic ninh mbuo yie mbuo zuqc guon 3 hlaax nyieqc liuz, aengx da'nqaang daaih aengx zoux gong liuz nor, mv baac zuov jienv taux ih zanc liuz, yie mbuo landlord naaic hnyouv longx gorx, ninh mbuo za'en nyei lease yaac mv bun heuc yie mv zuqc cuotv nyaanh. Naaiv 7 hietc 6 hlaax nyieqc ninh mv zuqc cuotv nyaanh. Ninh za'gengh, ninh gengh nduov yie mbuo m'zing hlo, yie mbuo daaih mbenc jienv yie mbuo nyaanh yietc hlaax nyieqc naaic 2000 lengh oc. 2000 liemh everything bun nzengc naaic daaih 2700, 2800 dorngx. Ninh heuc yie yietc ndorn nyaanh mv bun. Liuz yie gengh peix fuc nyei, yie buatc ninh mbuo hnyouv longx gorx liuz nor, yie daaih siangx nyiemv nyei oc. Yie mbuo email gorngv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ninh mbuo hnyouv. Liuz baac dongh koi daaih yie da'nqaang aqv, za'gengh Tin-Hungh ceix fuqv, za'gengh busy gorx. Hnangv gorngv gox nyei mv daaih, mienh lunx mienh ndau wuov UW student naaic daaih camv gorx oc. Liuz nor, liuz ih zanc yie aengx maaic, liuz nyei hnoi Thursday yie maaic nyei naaic jaa-dorngx aqv, yie mingh wuov dorngx faix yie mv haih dorh mingh. Yie hnamv jienv la'guaih maaic yietv njiec sou hnangv, 15 naa ti hnangv jangx longc. Maaih daaih jangx gorngv 1 mong bienx ninh taux nyei salon naaiv nor, taux daaih ninh yietv mangc liuz gorngv ninh longc nzengc everything. Ninh gorngv yie buatc m'zing buatc nyei, yie longc nzengc aqv, naaic gaax yie longc mbu'ziex nor. Aengx ninh bun naaiv mbu'ziex ziex nor, yie gengh zanc nyei bun ninh weic zuqc yie maaic zinh ndaangc jaaix nyei, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv yiem norm dorngx cuotv camv nyei, yie mv qiemx zuqc naaic ninh qiemx zuqc. Fai auv naaic ninh jomc nyei, ninh hnangv mbuo Oklahoma mienh nor, ninh yiem Iran daaih oc. Ninh yaac maaih biei dauh fu'jueiv, ninh jomc nyei, gengh buatc ninh qiemx zuqc gorx, buatc ninh gengh nietv ciqv nietv cun zorqv nzengc nyungc-nyungc, mbuo buatc mv benx longc, zungv lorz mv duqv guangc la'fapv nzauh aqv, caux ba'hingv haaix norm tor guangc haaix oc. Mv baac ninh zorqv nzengc, ginv jiex ninh tengx yie puotv njang nzengc, yie, ninh ba'hingv buotv njang daaih ninh mbuo heuc yie nzuonx aqv. Yie haih wuov zuov Janx zorqv ga'naaiv mv baac yie nzuonx daaih tengx ninh mbuo zouv la'hnaangx liuz, yie gorngv mbuox Janx, aav dangh ziangx mbuo heuc yie oc nor. Ziangx hnangv ninh mbuo text daaih hnangv, ninh mbuo gorngv mbuox fangx fungx fangx daaih ninh zorqv fioux sung nzengc mbuo oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc za'gengh liuz yie mingh siang-dorngx kuh yiem gorx, yaac jorm gorx, kuh yiem gorx yaac mv gamh nziex. Yie yiem jienv nyei loz-salon naaic, yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, yie mv gorngv cuotv mbuox hnangv. Yie sienx Tin-Hungh mienh. Liuz maaih deix naaic wuov, yie zoux gong yiem taux dongh wuov ninh mbuo wuov bung nyei, ninh mbuo hiuv duqv yie sienx Tin-Hungh mienh oc. Liuz aqv, ninh mbuo mborqv nyei buo nzunc nyei laanh, yie hnyouv mun nyei, nqa'haav nzunc yie qaqv nyiemv. Ninh mbuo mborqv a day before Easter, a day before Christmas. Ninh hnangv nor zoux oc. Laaix Christmas nzunc naaic yie ndortv hnyouv camv weic zuqc ninh bieqc mingh ninh bungx yie faeqv buangv nzengc. Ninh mbuo zorqv gatv, ninh mbuo buoz ziangv daaih, ninh zaax zaax siqv ndau njongc zaax zaax jienv mingh. Zoux liuz yie mv gorngv, yaac mv dorh daaih, yie amx daaih yaac mv gorngv cuotv weic zuqc yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor mangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh faaux mueiz, mv baac yie hiuv duqv gorngv Yesu Tin-Hungh naaic hnamv yie nyei nyuav. Yie liuz yie mv klo, yie sekv-sekv nyei liuz, yie ih zanc Tin-Hungh landlord yaac hnamv gorx, ninh mbuo hnyouv ndaauv gorx bun yie nyei liuz, yaac mingh siang-dorngh kuh yiem, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun za'gengh Janx nyei loz-jangx gan jienv mingh nzengc. Ndongc haaix gox ndongc haaix lunh yaac gan jienv mingh nzengc oc. Liuz nor, yie gamh nziex deix lungh muonz hmuangx deix nor, loz norm naaic homeless bueix nyei gengh ndaangc hnoi-hnoi mingh naaic ninh daaih bueix jienv wuov haaix gamh nziex gorx hmuangx deix, zoux gong hmuangx deix gamh nziex oc. Nzengc heix dangh ninh mbuo zoux haaix nyungc bun mbuo, mbuo dauh sieqv dorn nyei wuov hnangv. Nor yie haiz gamh nziex nyei nor, yie laengz zingh Tin-Hungh taux ziangh hoc hnangv yie, mv baac mbuo daaih guangc zuiz bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo hnamv gauh longx daaih oc. Liuz nor, se daaih yietc nyungc gorngv mbuo buangh aqc nyei qangx, norm-norm ziangh hoc mbuo buangh, mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo sienx wuon Tin-Hungh, Yesu tengx mbuo nyei, mbuo Tin-Hungh yaac hnamv mbuo oc. Nyei yietc zungv ndau jiez sin buatc nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, tov Ziouv muonz-muonz, oix liepc lingh hnyouv ei Ziouv nyei waac yienc. souv jienv ang-pau oc. Yie oix ceng Ziouv. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh singx diex, singx dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh baaux nzung ceix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Baaux nzung oc. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh singx diex, singx dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh wuov zaang baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. O yie hnamv meih nyei Ziouv, tov meih korv-lienh dorh yie leiz gorx, baamh gen nyei nzauh dorngx huingx gormx yie mbuo, bun yie mingh taux Ziouv nyei singx dinc. Tov Ziouv nyei naaiv Ziouv yie nyei Ziouv meih, tov bun lungh ndiev mienh dauh dauh daaih gapv nzengc, buoqc zaangc Ziouv daux gaux nyei Tin-Hungh. Baaux nzung oc. O yie hnamv haic nyei Ziouv, tov meih korv-lienh dorh yie leiz gorx, baamh gen nyei nzauh dorngx huingx gormx yie mbuo, bun yie mingh taux Ziouv nyei singx dinc. Tov Ziouv nyei norm Ziouv yie nyei ziangh maengc, duqv zien-zien baengh orn yiem tin-dorngh daaih. Tov bun lungh ndiev mienh dauh dauh daaih gapv nzengc, buoqc zaangc Ziouv daux gaux kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Ok, nzunc mbuo zungv zueiz yietc duqv oc. Tov fongc horc guanh cuotv oc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Da'hnangv gorngv nor, Tin-Hungh guangc mbuo, mv gunv mbuo maaih ziex dauh laaix naaiv kangx baengc, maaih lungh ndiev ninh mbuo zinh nyaanh ndortv njiec camv, maaih gong zoux, mv baac mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic mv guangc mbuo. Tin-Hungh bun mbuo norm qangx, bun mbuo maaih sienx fim yiem ninh orqc, henv duqv hiuv duqv gorngv mbuo buangh yiem hnangv jangx gorngv tunnel naaic, ndau kuotv, ndau kuotv naaic mbuo mangc mv buatc wuov ndaangc njang naaic mbuo haiz kouv gorx oc. Mv baac maaih deix mbuo maaih baengc, you know, yie ganh yie mv baac maaih baengc fih hnangv oc. Ndau mbuo gox jienv mingh mbuo sin-pei buonv-sin hei jienv njiec. Mv baac Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo, ninh provide mbuo nyei, ninh maaih dorngx ninh korv-lienh mbuo, nzie mbuo nyei mv dungx gamh nziex. Mbuo hnamv taux mbuo haaix zanc mbuo jangx taux naaic, mbuo jangx taux norqc ninh mv zuqc nzauh, Tin-Hungh liuc leiz mbuo naaic, Tin-Hungh gengh guangc mbuo orqc. Liuz mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo. Meih gengh hnamv meih korv-lienh yie mbuo, yie mbuo mienh waaic mienh, yie mbuo mv zic duqv meih korv-lienh, mv zic duqv meih hnamv, meih yaac hnamv nzengc yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo ganh lorz mv buatc meih hnamv, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun Singx Lingh bun yie mbuo mengh baeqc meih nyei hnamv za'gengh zien nyei yaac wuonv nyei. Meih mv guangc yie mbuo, meih yiem jienv yie mbuo sin hlen mangc jienv yie mbuo nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo laanh hnamv yiem meih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh yie mbuo jiu-baang muoz-doic ziex duqv ziex dauh yietc zungv ninh mbuo qiemx zuqc meih camv haic norm qangx. Tov Ziouv Tin-Hungh haiz ninh mbuo daux gaux waac. Tov Ziouv Tin-Hungh dongh wuov yie mbuo Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo duqv daaih, yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei zuqc fongc horc zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc Ziouv aac, nyungc-nyungc naaiv meih nyei, mv zeiz yie mbuo nyei. Yie mbuo zieqv duqv naaic hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc meih nyei fuqv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei winh nzuonx zoux meih gong. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv naamh nyouz dongh zoux gaengh taux nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv zoux jienv mingh yaac hoqc jienv mingh. Ziouv aac, meih nyei noic meih hnamv naaic za'gengh ndaauv nyei. Meih bun yie mbuo hoqc jienv yie mbuo ziangh maengc henv jienv henv jienv faaux, yietc kang jiex yietc kang. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo norm coc yie mbuo koi yie mbuo hnyouv. Tov Singx Lingh zoux gong yie mbuo dauh dauh hnyouv, ziepc zuoqv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei bun meih oc. Dengv Ziouv Yesu singx mbuox daux gaux, dor-ziec. Aamen. Mv zuqc yietc zungv jiez sin daaih baaux nqa'haav laai diuh oc. Taaih taaih Ziouv caux baaux nzung ceng. Maaih ziangh hoc yie ndoh hnyouv nzauh, Ziouv yiem fatv maaih leiz gox yie. Maaih gunv yie buangh zuqc kouv naanc, yie oix yangh gan jienv Ziouv mingh. Taux yie nyei ziangh maengc maiv maaih, Ziouv nyei hnamv yie liuz maiv nyienz. Gan jienv mingh maaih wuonv nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv caux yie dongh yiem. Mbuo mengh Ziouv maiv zuqc nzauh, weic zuqc maaih hnyouv Ziouv juangc jauv. Yangh jienv mingh yiem ziangh nyei jauv, mbuo cingx maaih zien baengh orn. Yie oix hmuangx jienv Ziouv Yesu, ninh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Yie maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, weic yie nyei hnyouv maaih Ziouv. Weic yie nyei hnyouv maaih Ziouv. Nzung nzengc yie mbuo naaiv oc, zuov yietc duqv oc. Liuz nor naaic gaax mbuo, yie haiz yie loc gorngv taux naaiv oc, mbuo mienh gox mienh mv baac nor ih nzengc gorngv, haaix zanc mbuo naaic gaax ninh mbuo yiem longx fai nor, ninh gorngv la'guaih yiem. Liuz naaic gaax mbuo, mbuo la'guaih yiem hnangv fai douc fai za'gengh yiem, za'gengh ziangh fai. Gorngv taux naaiv se oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mv maaih deix baengc fai mv buangh zuqc naaiv aqc naaiv, mbuo nyei maengc naaiv mbuo ganh nduov wuov, hnangv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv naaic, mbuo oix nduov wuov mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv mingh oc, benx domh mienh, maaih Singx Lingh nyei biouv hnangv naaiv. Liuz mbuo oix hnangv nor naaic nor, mbuo gengh zuqc zaah mangc mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zuqc zaah gorngv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv hnoi-hnoi naaic mbuo ganh oix zuqc gengh nduov wuov gingc jienv oc. Nduov wuov mbuo oix hnangv haaix nor hlo, oix hnangv haaix nor tiuv, oix hnangv haaix nor goiv yienc naaiv, mbuo gengh oix zuqc hnangv jangx gorngv nor put in the effort nyei nyei. Aeqv, liuz nduov wuov maaih naaiv daaih nor yie hnamv daaih gauh aqc nyei. Ih hnoi naaiv yie oix gorngv deix taux gorngv Ging-Sou njaaux taux gorngv bun mbuo hnangv haaix nor haih tiuv dongh mbuo nyei maengc dongh haaix nyungc dongh wuov mv horpc fai haaix nyungc mbuo horpc zuqc tiuv, horpc zuqc zorc daaih bun mbuo benx ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz, zorc daaih bun mbuo benx ndau wuov mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux, bun mbuo haih ziangh gitv oc Tin-Hungh nyei biouv, ndau wuov Singx Lingh nyei biouv wuov oc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz, ninh mv dongh wuov norm ziangh hoc dorh mbuo nzuonx tin-dorngh oc. Ninh bun mbuo yiem naaiv baamh gen weic laaix haaix nyungc? Weic laaix bun mbuo zuotc, bun mbuo yiem naaiv baamh gen duqv zuotc taux duqv goiv yienc. Mbuo sienx Yesu, mbuo gan Yesu naaiv, mbuo sienx jienv mingh mbuo nyei maengc naaiv, mbuo oix goiv yienc daaih zuangv mbuo Ziouv Yesu oc. Liuz hnangv nor naaiv naaic mv zeiz hnangv mbuo yietv sienx daaih wuov yietc zanc hnangv mbuo zaqc benx Yesu mienh mi'aqv oc. Naaic se zeiz nyei, mbuo duqv njoux duqv zipv mi'aqv. Mv baac mbuo nyei fiem-fingx eix leiz naaiv, ndau wuov longc ziangh hoc lauh nyei oc, longc ziangh hoc mbuo yietc seix liuz yietc hnoi zuangv deix, yietc hnoi zuangv deix tiuv jienv mingh. Maaih ziangh hoc nor mbuo yaac haiz nitv fatv Tin-Hungh gauh fatv. Liuz mbuo nyei fiem-fingx eix leiz mbuo haiz tiuv gauh camv, yaac gauh zuangv. Liuz douc baav nor mbuo yaac haiz gengh haiz mbuo nyei ndau wuov maengc naaic namx, namx njiec hnangv mbuo mienh waac gorngv gangh gangh nor, mv haih hlo oc, mv haih henv, haiz zoux haaix nyungc haiz aqc. Mbuo hnyouv ndau wuov hnamv haaix nyungc aqc ndau wuov mv haih mingh deix, hnangv janx gorngv nor discourage, haiz namx namx wuov. Nziex mbuo ndau wuov dauh baav ih hnyangx haiz hnangv nor oc, haiz aqc bun mbuo, mbuo aengx buangh zuqc maaih baengc fai buangh zuqc zinh nyaanh nyei jauv, buangh zuqc gong nyei jauv, buangh zuqc hmuangv doic nyei jauv, ziex nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv daaih gengh dangv zuqc mbuo, hoic zuqc mbuo oc. Liuz nor yie hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh dauh dauh buangh zuqc naaiv nyei oc. Yie yaac fih hnangv oc, maaih ziex nyungc yiem nyei maengc yie yaac ndau wuov horpc zuqc fiem-fingx eix leiz naaiv, mbuo horpc zuqc tiuv, horpc zuqc yienc. Aeqv, liuz nor, bun mbuo mangc, bun mbuo mangc gaax ndau wuov Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo, njaaux taux mv deix, bun mbuo jangx taux naaiv, mangc muonc taux naaiv oc. Ging-Sou nyei waac gorngv taux yiem da'nyeic Ko^lin^to naaiv da'38 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Hnangv naaiv mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv, se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mv zeiz ndau wuov mbuo tiuv naaic, mv zeiz yietc norm ziangh hoc hnangv zanc naaic tiuv benx kuv mienh nzengc nyei aqv. Mbuo daaih zuqc manc-manc zoux jienv mingh. Aeqv, liuz Yesu daaih daic weic liuz mbuo naaic hnangv ih zanc nor, ndau wuov mv maaih haaix nyungc buang mbuo nyei hmien oc. Aeqv, liuz mbuo bangc, mbuo bangc mbuo Ziouv Singx Lingh goiv yienc mbuo oc. Yietc hnoi tiuv deix yietc hnoi, weic zuqc Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, mbuo zipv ninh daaih zoux mbuo njoux Ziouv liuz ninh njoux mbuo nyei lingh wuonh. Aeqv, liuz mv baac ninh hnamv mbuo aengx gauh camv naaic. Ninh hnamv mbuo aengx yiem naaiv baamh gen hnoi-hnoi naaiv, ninh aengx oix goiv yienc mbuo, aengx oix corc jienv mbuo. Aeqv, liuz ninh manc-manc cingx daaih hnangv nor naaiv, yietc hnoi zuangv deix ninh. Liuz ndau wuov hnangv mbuo mangc Ging-Sou, ndau wuov yietc yiemc Ging-Sou, ndau wuov haih tengx mbuo hnangv haaix nor goiv yienc naaiv nor, yiem wuov E^fe^so oc, E^fe^so da'4 zaang 11 mingh taux 32 naaiv camv nyei. Ephesians chapter 4 naaiv njaaux taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih tengx mbuo tiuv dongh mbuo nyei fiem-fingx aapv eix ziex nyungc dongh wuov mbuo aqc duqv tiuv wuov. Mv baac ndaangc mbuo mangc naaic Ging-Sou nor, yie gorngv mbuox mbuo buatc biei nyungc. Mbuo zoux haaix nyungc ziex nzunc, Baulo ninh duqv hnangv nor yiem naaiv gorngv yiem Lomaa nyei oc, ninh gorngv maaih ziex nzunc naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fiem-fingx eix leiz mbuo zoux nyei sic naaic mv nzueic fai mv yaauc, mbuo hnyouv oix tiuv nyei, mv baac mbuo mv haih tiuv oc. Aqc bun mbuo tiuv. Mangc deix gaax, ndau wuov waac-naaic oc, zoux haaix nyungc ndongc naaiv aqc bun mbuo tiuv. Janx waac gorngv defects, mbuo nyei defects. Defects naaic hnangv gorngv mbuo zoux ga'naaiv, hnangv manufacturer mbuo zoux daaih assembly wuov, mbuo zoux jienv zorngh, maaih ziangx zorngh mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Mv baac norm baav mbuo hnamv jienv zoux longx, mv baac yie zoux cuotv daaih ninh mv longx oc. Liuz ninh deix naaic ninh mbuo mv haih daaih mingh maaic, ninh zoux zorqv cuotv mingh. Se gorngv haih zorc nor ninh aengx zorc, se gorngv mv haih zorc nor ninh daaih bun free mienh fai bun guangc oc. Naaiv defect naaiv, mbuo dauh dauh mienh mbuo weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maaih zuiz oc. Liuz nor mbuo nyei ndau wuov mbuo mv dunh yunh nzengc. Mbuo hnangv nor naaiv mbuo maaih dorngx qiemx zuqc zorc, maaih dorngx ndau wuov qiemx zuqc ndau wuov tiuv. Aeqv, wuov waac-naaic naaic gaax, hnangv nor zuqc hiuv ndongc naaiv aqc duqv tiuv. Maaih ziex nzunc naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc tiuv nyei. Da'yietv nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv, Especially dongh mbuo gox deix mv deix naaiv oc, nyutc baav naaic mbuo hiuv duqv zoux daaih mv zuqc, mv baac mbuo zoux daaih lauh oc, zoux gau se naaic guenx mi'aqv oc. Liuz aqc duqv gau bun mbuo tiuv. Da'yietv nyungc dongh naaic oc. Da'nyeic nyungc naaic mbuo guenx liuz nor, mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv dauh mienh naaic daaih zuqc hnangv nor zoux nyungc nyei, zuqc daaih hnangv nor nyei. Mbuo wuov hnangv nor zieqv duqv nyei. Da'yietv nyungc naaic mbuo zoux gau lauh mbuo naaic guenx mi'aqv. Liuz nzunc baav naaic mbuo zungv hnamv taux gorngv naaiv mv yaauc, mbuo daaih haiz hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc naaic mbuo identify mi'aqv, mbuo hnangv gorngv beiv hnangv taux gorngv ndau wuov dauh baav mienh naaic ninh gorngv, Uv, yie bieqc cingx daaih naaic yie gamh nziex haic. Yietc liuz hnangv nor gorngv. Aeqv, liuz zoux gau naaic mv gamh nziex ndongc wuov, mv baac ninh daaih yietc liuz hnangv nor gorngv. Se gorngv meih mv gaengh bieqc cingx daaih naaic, meih zungv hnangv nor gorngv ziangx nor, dangh meih bieqc naaic, meih hnangv nor hnamv, meih daaih gamh nziex nyei aqv. Aeqv, liuz da'faam nyungc, da'faam nyungc naaiv mbuo zoux, mbuo nyei fiem-fingx eix leiz naaic maaih deix zoux daaih mv yaauc fai, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux naaic duqv nyungc, haaix nyungc da'nqaang nyei fai duqv da'nqaang nyei oc. Example bun mbuo siev duqv gorngv, hnangv mbuo zoux maa mienh, mbuo mbenc ziangx hnaangx, mbuo heuc fu'jueiv daaih nyanc hnaangx, hnangv zanc fu'jueiv lunx faix wuov, ninh liemh jienv nqemh fu'jueiv mv daaih, mbuo kov heuc ninh mv daaih, heuc camv nzunc deix ninh mv daaih, mv nzunc mbuo hnangv nor zoux, mbuo nauc oc. Liuz nauc haeqv fu'jueiv, fu'jueiv daaih aqv. Aeqv, liuz ih zanc zoux gau lauh daaih zungv naaic nauc guenx mi'aqv. Ninh naaic, zien-zien mbuo nauc katv mbuo fu'jueiv naaic mv yaauc, mbuo hiuv duqv mv yaauc mv baac ninh work nyei nyei aqv. Aeqv, liuz nor, mbuo haiz mbuo zoux naaic work nyei nor, mbuo daaih zungv naaic zoux guenx mi'aqv oc. Aeqv, liuz mbuo lomh mv jangx taux aqv. Liuz dongh naaiv se benx gorngv yietc norm example nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc bieqc hnyouv taux. Da'feix nyungc, Saadaan. Saadaan daaih, wuov, Saadaan naaic hnangv gorngv ninh noic mv duqv mbuo zoux zuiz nor, ninh dorh daaih, wuov, bun mbuo hnamv taux haaix nyungc haeqv mbuo, mbuo zoux daaih mv yaauc, mv baac Saadaan, wuov, daaih gorngv yiem mbuo nyei, wuov, ngorc-famv bun mbuo gorngv, meih zuqc mv duqv hnangv nor tiuv naaic, hitv deix, wuov, mienh gorngv naaic mv zeiz meih fai hnangv naaiv hnangv wuov, bun mbuo daaih hnamv camv daaih hnamv naaiv hnamv wuov daaih nor, setv mueiz naaic mbuo daaih maiv doic zoux haaix nyungc nyei aqv. Naaiv se biei nyungc siepv-siepv nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc taux gorngv, bieqc hnyouv taux gorngv nzunc baav naaic mbuo buatc mbuo ganh nyei maengc naaic maaih ziex nyungc zoux daaih mv horpc mv baac, wuov, mbuo maiv qaqv tiuv fai mbuo mv tiuv oc. Hnangv nor nor mbuo mangc taux E^fe^so da'feix zaang liuz nor mbuo mangc maaih juqv nyungc njaaux taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, wuov, haih goiv yienc oc. Da'yietv nyungc naaic longc jienv jiex, haaix nyungc naaic mbuo oix tiuv, especially mbuo fiem-fingx, mbuo eix leiz, mbuo zoux nyei jauv mbuo oix tiuv naaiv naaic. Se gorngv mbuo oix tiuv mbuo zoux nyei nor, mbuo zuqc tiuv mbuo hnamv nyei ndaangc. Mbuo baamh mienh naaic hnangv nor. Mbuo baamh mienh naaic gauh camv naaic mbuo hnamv haaix nyungc nor mbuo zoux haaix nyungc, mv gunv fai, mv gunv longx fai waaic fai ciouv fai. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv mbuo gengh oix tiuv mbuo fiem-fingx eix leiz mbuo zoux cuotv nyei jauv nor, mbuo zuqc zaah mangc mbuo hnamv nyei jauv. Nzunc baav naaic mbuo hnamv jienv, wuov, m'bung ndau mbuo maaih deix naaic mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv hnangv nor, dangh mbuo zoux cuotv daaih hnangv nor. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc faix fim, faix fim taux mbuo hnamv nyei jauv. Ging-Sou nyei waac ninh hnangv nor gorngv, Ephesians da'feix zaang 23 naaiv, ninh gorngv, Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang, benx siang nyei daaih oc. Mbuo zuqc, mbuo hnamv nyei naaiv mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv taux naaiv. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv nor, hnangv haaix nor? Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, maiv Tin-Hungh gunv mbuo hnamv nyei jauv nor, baamh gen nyei jauv daaih zorqv baeng nzengc mi'aqv. Ih zanc naaiv maaih ziex nyungc camv gorx. Mbuo maaih social media camv gorx, maaih TV, maaih news media. Mbuo cuotv wuov ndau mbuo buatc janx protest, maaih ziex dauh daaih gorngv naaiv gorngv wuov. Naaiv se gorngv mbuo mv bun Ging-Sou nyei zien waac daaih gunv mbuo nor, mbuo bun ga'nyiec nyei daaih baeng zuqc mbuo, nyauv zuqc mbuo mi'aqv. Hnangv nor nor, ninh mbuo daaih, ninh mbuo nyauv zuqc mbuo nor, mbuo ei ninh mbuo hnamv nor, dangh mbuo zoux cuotv ei ninh mbuo nor, dangh dorngc mi'aqv, waaic mi'aqv oc. Liuz nor, oix bun mbuo zieqv duqv naaic. Se gorngv mbuo bun Ging-Sou nyei waac daaih gunv mbuo, bun mbuo hnamv nor, naaiv benx hnangv jangx gorngv nor, Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc duqv cuotv oc, duqv hiaangx duqv henv. Maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, naaiv se benx gorngv wuov Tin-Hungh goiv yienc mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor, yiem wuov, hnangv gorngv 17 naaiv oc, 17 naaiv hnangv gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz nor, ninh gorngv Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor, ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc oc. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Ging-Sou njaaux mbuo nor, mbuo ei naaiv baamh gen nor, mbuo hnamv nyei jauv ei naaiv naaic maiv lamh longc oc. Bun mbuo, se gorngv mbuo zuqc ei Ging-Sou, mbuo zuqc bun Ging-Sou gunv mbuo muangx. Nduov, aengx maaih yiemc Ging-Sou yaac dengv taux naaiv oc. Baulo gorngv taux yiem Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, nduov, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv haih ei naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo ei naaiv baamh gen nor, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix oc. Bun mbuo, mbuo zuqc ndo wuov gan Tin-Hungh liuz zieqv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo hnamv ei naaiv baamh gen liuz, mbuo zuotc naaiv baamh gen nor, mbuo mv haih bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc naaiv baamh gen ndo wuov zorqv nzengc mbuo nyei qaqv, zorqv nzengc mbuo hnamv nyei jauv mi'aqv. Bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic liuz nor, bun mbuo hnamv nyei naaiv mbuo zuqc ndo wuov ei mbuo Ziouv Tin-Hungh, tiuv mbuo hnamv nyei jauv, tiuv mingh ei hnyouv, tiuv mingh ei mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, tiuv mingh bun Tin-Hungh gunv mbuo. Da'yietv Ko^lin^to da'faam 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh funx cong-mengh nyei Tin-Hungh buatc se hngongx nyei. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Tin-Hungh longc cong-mengh nyei mienh nyei cong-mengh zoux koux hopv ninh mbuo ganh. Naaiv gorngv taux gorngv hnangv mbuo baamh mienh haaix nyungc mbuo laaic duqv gorngv mbuo buatc guai nor, Tin-Hungh naaic ninh buatc naaic mbuo benx mienh hngongx mienh nyei oc. Aeqv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv maaih cong-mengh nor, ndo wuov mbuo longc naaiv cong-mengh yiem naaiv baamh gen nor, Tin-Hungh dorh naaic daaih hopv zuqc mbuo oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei cong-mengh, mbuo mv haih bangc naaiv baamh gen nyei oc. Yiemc Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc mbuo oix tiuv dongh wuov haaix nyungc aqc haic yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei fiem-fingx eix leiz wuov. Da'nyeic nyungc naaic, mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc zieqv duqv zien leiz. Mbuo zuqc zieqv duqv zien leiz. Yesu ninh hnangv nor gorngv. Yesu ninh gorngv taux gorngv zien leiz haih bun mbuo bungx nqoi oc. Tin-Hungh nyei zien leiz, Yesu nyei zien leiz bun mbuo duqv bungx nqoi. Liuz aqv, hnangv nor nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv zien leiz naaic haaix nyungc. Zien leiz naaic, wuov, mbuo kungx gorngv taux gorngv zien leiz, zien leiz naaic haaix nyungc oc. Zien leiz se Tin-Hungh nyei waac. Zien leiz se naaiv Ging-Sou. Dongh wuov, Yesu wuov lamh zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax wuov muonz wuov oc, ninh daux gaux, ninh daux gaux ninh hnangv nor gorngv yiem naaiv Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Janx waac nyei, wuov waac ndo nyei oc, sanctify. Sanctify them in your truth. Your word is the truth oc. Ging-Sou nyei waac naaiv zien leiz. Sanctify naaic mbuo hnangv nor bieqc hnyouv. Sanctify naaiv naaic hnangv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx haaix nyungc mienh, horpc zuqc taaih ninh, horpc zuqc benx ninh nyei mienh wuov. Se gorngv maaih zien leiz dorh mbuo zoux taux naaic nor, sanctification naaiv dongh naaiv oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Haaix nyungc horpc zuqc zoux wuov, ei jienv naaic zoux nor, mbuo benx naaiv longc zien leiz, Tin-Hungh nyei waac. Naaiv just two different versions, Janx waac gorngv oc, use the truth to make them complete. Your word is truth. Nor bun mbuo, se gorngv mbuo oix duqv zien leiz daaih bungx mbuo nqoi nor, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zuqc doqc mbuo Ging-Sou, longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc daux gaux caux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv gorngv taux, da'nqaang nzuonx taux Ephesians 4 wuov oc, 14 naaiv ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc njaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mienh mbeix fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz oc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mbuo doqc Ging-Sou liuz mbuo hiuv duqv zien leiz liuz nor, mbuo mv zeiz hnangv fu'jueiv nor nyei. Mbuo benx lingh wuonh hlo daaih, mbuo benx domh mienh mi'aqv. Liuz ndau wuov baamh mienh mv haih daaih nduov mbuo hnangv fu'jueiv nor oc. Liuz lorz naaiv lorz wuov daaih nduov mbuo, ninh mbuo la'guaih ndau wuov lorz jaav nyei jauv daaih nduov mbuo, nduov mv zuqc mbuo. Hnangv nor naaiv se daaih bun mbuo gorngv zien leiz haih bungx mbuo nqoi, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei zien leiz gunv jienv mbuo nyei maengc, liuz baamh gen haih nduov mv zuqc mbuo. Mbuo oix zuqc oix tiuv mbuo nyei fiem-fingx, oix tiuv mbuo nyei eix leiz nor, mbuo gengh zuqc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo mv maaih qaqv, liuz mbuo mv maaih qaqv mv haih mingh tiuv oc. Liuz mbuo yaac hnangv fu'jueiv nor, mienh gorngv hnyouv nduov mbuo yaac nduov haih nduov duqv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac liuz nor, haih tengx duqv mbuo mv deix biei nyungc oc. Naaiv yiemc Ging-Sou 15 zaang. Naaiv jang doqc gorngv gengh naaic nzengc oc. Ndau wuov 14 mingh taux 15, 15 nor ninh gorngv, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv oc. Wuov dauh wuov, hnangv nor naaiv mbuo bun zien leiz daaih tiuv mbuo oc. Yiemc Ging-Sou da'nyeic Ti^mo^tai da'faam 16 taux 17 naaiv ninh gorngv taux gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zuqc nyungc-nyungc kuv sic. Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaiv zien leiz. Nyungc zien leiz naaic hnangv haaix nor njaaux mbuo? Ih zanc deix norm verse naaiv gorngv taux gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Maaih biei nyungc. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux haaix nyungc? Da'yietv nyungc ninh gorngv taux njaaux oc, teach. Ging-Sou naaic njaaux mbuo haaix nyungc zien. Da'nyeic nyungc ninh njaaux taux haaix nyungc? Da'nyeic nyungc ninh njaaux taux dongh wuov haaix nyungc mbuo zoux dorngc nyei. Ninh njaaux taux mbuo zien leiz liuz, ninh njaaux taux mbuo zieqv duqv gorngv mbuo haaix nyungc mbuo zoux dorngc nyei. Da'faam nyungc ninh njaaux taux mbuo zoux haaix nyungc? Da'faam nyungc ninh njaaux taux mbuo dongh mbuo zoux dorngc liuz hnangv haaix nor haih zoux zuqc oc. Gorngv taux Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc nyei liuz nor, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei, weic njaaux mienh, liuz aengx weic zoux horpc. Liuz bun mbuo zieqv duqv naaiv Ging-Sou naaiv dorh mbuo, yiem wuov King James nor ninh dorh daaih beiv taux hnangv jauv. Ninh dorh mbuo daaih lorz buatc jauv. Aeqv, liuz mbuo ndau wuov mingh yangh dorngc jauv ninh yaac mbuox mbuo zieqv duqv gorngv zoux haaix nyungc dorngc. Aeqv, liuz ninh aengx dorh mbuo daaih nqaang daaih. Aeqv, liuz ninh aengx njaaux mbuo hnangv haaix nor yangh duqv zuqc jauv mingh. Biei nyungc Ging-Sou nyei waac naaiv, ndau wuov Ging-Sou naaic, ndau wuov nzutv nor fai summarize hnangv haaix nor haih tengx mbuo naaic hnangv nor. Liuz hnangv nor naaiv mbuo daaih dauh dauh qiemx zuqc doqc Ging-Sou. Liuz yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh mv fingx naaiv gauh aqc weic zuqc mbuo maaih ziex dauh loz-hnoi mbuo mv duqv doqc jiex sou, mbuo yaac mv maaih mbuo ndau wuov mienh nzaangc, mv baac ih zanc maaih daaih. Aeqv, liuz nor yaac mv gaengh zaih oc. Aeqv, liuz mbuo ih zanc hoqc duqv mbu'ziex, mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei hoqc doqc Ging-Sou ndorm-ndorm muonz-muonz yiem mbuo small group fai mbuo ganh yiem biauv yaac doqc. Haaix nyungc mv haih mbuo gunv korv naaic dongh ganh dauh ga'haih wuov tengx mbuo. Liuz ih zanc mbuo mv gaengh maaih Sunday school mv baac mbuo funx jienv gorngv lauh deix hnoi mbuo aengx duqv gapv doic maaih Sunday school mbuo aengx doqc Ging-Sou. Nor hnangv nor naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, se gorngv mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv tiuv jienv mingh nor, mbuo doqc Ging-Sou zoqc haic, mbuo doqc Ging-Sou mv gaux. Weic zuqc zien leiz naaiv yiem Ging-Sou daaih. Aeqv, liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh gorx mv baac mbuo nyei maengc naaiv mv tiuv nor, biux mengh taux gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou oc. Liuz mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai? Se gorngv hnangv nor nor mv zaih oc, mbuo ih zanc mbuo aengx mingh ndo wuov longx-longx doqc Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac, zien waac daaih ndo wuov bun mbuo duqv bungx nqoi. Zien waac daaih haih bun mbuo maaih qaqv haih tiuv. Da'faam nyungc, se gorngv mbuo za'gengh oix mauv oix tiuv mbuo nyei maengc nor, janx waac gorngv cleaning house oc, gengh oix zuqc ndo wuov fioux mbuo nyei biauv, fioux mbuo nyei maengc nyei biauv, fioux mbuo nyei lingh wuonh, fioux mbuo nyei hnyouv. Hnangv haaix nor mbuo qiemx zuqc fioux haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc tiuv haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc fioux wuov nyungc wuov oc. Hnangv gorngv mbuo buonv-sin naaiv, mbuo oix mbuo buonv-sin henv, oix mbuo buonv-sin nzengc nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc mv duqv dorh la'hopv nyei jauv daaih dapv oc. Mbuo ndo wuov, oix zuqc ndo wuov mv duqv nyanc. Hnangv mbuo oix healthy physically, oix maaih qaqv naaiv, mbuo zuqc mv duqv nyanc junk food oc. Ndo wuov hnangv French fries, McDonald. Naaiv gorngv taux gorngv practical nyei jauv nyei, bun mbuo zieqv duqv taux naaic nyei. Mbuo oix ndo wuov haaix nyungc, tiuv haaix nyungc nor, mbuo zuqc mangc jienv wuov nyungc, focus on. Hnangv gorngv mbuo oix mbuo nyei nqorngv-famv naaiv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, longx nyei jauv nor, mbuo hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, mbuo oix mv duqv dorh baamh gen nyei ndo wuov waaic nyei jauv daaih dapv bieqc. Mbuo oix dorh Ging-Sou nyei zien waac, kuv waac daaih dapv bieqc. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih haih tiuv. Mbuo zuqc fioux nyei nyei. Oix zuqc zieqv duqv gorngv fioux biauv naaiv, mbuo mangc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo dapv nyei naaiv maaih ziex nyungc ndo wuov tengx mv duqv mbuo, weic laaix mbuo dapv nyei naaiv hoic zuqc mbuo, mbuo oix fioux nzengc nor, mbuo zuqc zorqv deix guangc mingh. Aeqv, se daaih maaih ndo wuov room fai maaih qangx bun longx nyei deix bieqc nyei. Mv zeiz mbuo kungx dapv jienv ndo wuov kungx duqv waaic deix dapv bieqc nor, mbuo se maiv qangx duqv longx deix bieqc. Nor bun mbuo zaah mangc yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo ganh buonv-sin physical nyei naaiv nyungc-nyungc naaiv, dongh wuov haaix nyungc mbuo buatc tengx duqv mbuo, haaix nyungc mbuo buatc waaic wuov nor, mbuo zuqc zorqv deix zorqv guangc fai zoux zoqc jienv mingh oc. Mbuo hnamv daaih, mbuo baamh mienh naaiv aqc yie liemh zeih guangc nzengc, maaih deix guangc mv duqv oc, mv baac zoux zoqc jienv mingh, liuz zorqv longx wuov deix naaic manc-manc dapv camv jienv mingh. Liuz dieh hnoi ndo wuov manc-manc, Ging-Sou nyei waac hnangv gorngv nor, manc-manc it's a transformation oc. Yie ndo wuov yietc nzunc longx deix, yietc nzunc longx deix nor, hnangv nor naaiv mbuo se duqv longx. Maaih dauh Saint Augustine ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo laengz zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei, confession of mbuo bad works, naaic se the beginning of good works. Bun mbuo zieqv duqv gorngv nzunc baav naaic mbuo zoux longx nor, da'yietv diuc naaic mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo maaih waaic nyei nyei. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih ziex nyungc waaic nyei, mbuo zuqc zorqv guangc nor, naaiv benx gorngv jiez gorn mbuo haih duqv zoux longx aqv. Mv zeiz nor mbuo hnamv jienv gorngv, o, mbuo yaac haiz haaix nyungc longx nyei, mbuo yaac gorngv mbuo oix longc longx nyei, mv baac mbuo mv zaah mangc gaax dongh wuov haaix nyungc waaic nyei mbuo mv zorqv guangc nor, mbuo mv maaih room mingh zipv longx deix bieqc oc. Mv dauh fin-saeng ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv, mbuo laengz duqv gorngv mbuo maaih waaic nyei zuqc zorqv guangc nor, naaiv benx da'yietv kang mbuo zoux longx jienv mi'aqv. Ging-Sou waac daaih yiem Ephesians da'4 zaang naaiv oc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo nyei loz-maengc naaiv hnangv nor. Mbuo nyei loz-maengc naaiv mbuo nzengc ei mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zoux hnyouv zoux. Mv gunv gorngv mbuo sienx daaih mv baac mbuo maaih deix zuqc se guangc mv gaengh duqv ndutv nzengc, mv baac mbuo yaac zuqc zieqv duqv, liuz mbuo zuqc manc-manc guangc jienv mingh. Maaih yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux naaic mbuo duqv gorngv jiex oc. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 wuov ninh gorngv, hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Naaiv mbuo duqv porv mengh jiex nyiemc Ging-Sou bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih i nyungc oc, haih ndoh zuqc mbuo, haih dangv zuqc mbuo. Maaih deix naaic la'nyauv nyei jauv. Maaih deix la'nyauv nyei jauv naaic ninh longx nyei, ninh mv zeiz waaic oc. Mv baac maaih deix la'nyauv haic nor, za'gengh torngv jienv mbuo. Aeqv, da'nyeic nyungc se zuiz oc, haih dangv zuqc mbuo. Saadaan naaic ninh guv guaix, ninh haih nduov mbuo. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv zeiz zoux zuiz, mv baac ninh dorh la'nyauv jauv daaih dangv zuqc mbuo. Liuz mbuo se mv haih duqv longx. Naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo guangc dongh waaic nyei jauv, mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv maaih ziex nyungc la'nyauv jauv daaih dangv zuqc mbuo, mbuo yaac zuqc guangc la'nyauv jauv caux jienv. Hnangv nor naaiv, mbuo se daaih haih mingh duqv taux, tiux duqv taux dorngx. Tiux duqv taux dorngx se benx hnyouv, maaih hnyouv eix leiz, dongh Tin-Hungh mbenc daaih yiem mbuo nyei maengc wuov, Tin-Hungh oix mbuo duqv wuov, mbuo haih mingh duqv naaic, haih zipv duqv naaic oc. Bun mbuo zieqv duqv zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo qiemx zuqc guangc haaix nyungc zoqc deix, hnangv mbuo fioux mbuo biauv, fioux mbuo garage nor, liuz maaih ziex nyungc haiz mv oix guangc, mbuo fioux garage, hnangv yie mbuo i hmuangv nor fioux naaic, yie mbuox ninh yie naaic haaix nyungc oix longc nyei, ninh naaic haaix nyungc bouh guangc nzengc oc. Liuz mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz naaic nzunc baav daaih haiz hnangv nor oc. Mbuo haiz hnangv jaax ok nyei nor, mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv naaic mbuo longc mv zuqc fai tengx mv duqv mbuo, haih dangv zuqc mbuo, haih la'nyauv nor, mbuo zuqc zorqv guangc. Da'feix nyungc mbuo za'gengh oix tiuv nor, mbuo gengh oix zuqc ndo wuov laengz. Laengz yiem mbuo hmuangv doic, laengz yiem mbuo jiu-baang doic, laengz ndo wuov maaih, hnangv jangx gorngv nor honest nyei, bun mbuo ganh, yaac bun mbuo nyei hmuangv doic, yaac bun mbuo jiu-baang doic. Gorngv taux naaiv zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc zuqc maaih jiu-baang, mbuo zoux haaix nyungc zuqc maaih doic. Hnangv maaih ziex dauh ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mv zuqc mingh caux haaix dauh zoux leiz-baaix, ninh mbuo ganh yiem biauv duqv. Tin-Hungh naaiv ninh mv zeiz hnangv nor. Nyungc baav aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ganh haih liuc leiz duqv nyei. Mv baac nyungc baav naaic mbuo qiemx zuqc doic, qiemx zuqc jiu-baang doic tengx jienv mbuo jaiv, tengx jienv mbuo zorc. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh se daaih zeix mbuo daaih maaih dorngx jiu tong, maaih jiu-baang doic, laanh dengv laanh, laanh tengx laanh. Ging-Sou yaac gorngv camv nyei, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo laanh dengv laanh, laanh ceix laanh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv mbuo ganh yietc dauh naaiv aqc zoux mv duqv. Hnangv gorngv meih haih zoux duqv, meih haih tiuv duqv nzengc nor, meih tiuv mi'aqv oc. Liuz meih zoux mv duqv, meih se mv tiuv. Aeqv, liuz meih zoux mv duqv, meih mv tiuv nor, meih daaih taux jiu-baang doic naaiv naaic, meih oix zuqc zieqv duqv naaic, yaac meih oix zuqc taan bun ninh mbuo duqv hiuv. Liuz nor ninh mbuo se daaih haih tengx meih. Se gorngv meih ganh nyei buonc naaic, meih ganh zungv zoux mv duqv, zorc mv duqv, tiuv mv duqv, aeqv, liuz mv baac meih daaih taux naaiv jiu-baang, aeqv, liuz meih corc se ndo wuov zoux daaih hnangv jangx gorngv meih dunh yunh nzengc nor naaic, mienh yaac mv haih tengx meih. Aeqv, meih yaac mv honest weic meih ganh, yaac mv honest weic ganh dauh. Naaiv aqc nyei bun mbuo dauh dauh, weic zuqc mbuo baamh mienh naaic, mbuo especially maaih deix mbuo mienh oc, mbuo gorngv nyei, mbuo maaih haaix nyungc aqc nyei qangx fai maaih haaix nyungc mv yaauc nor, mbuo oix gem jienv, mbuo mv oix gorngv cuotv. Nza'heix mienh daanh, nza'heix mienh mangc faix mbuo, nza'heix mienh gorngv doqc mbuo. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo daaih naaiv jiu-baang, mbuo benx hmuangv doic naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo daaih taux naaiv, naaiv mbuo laanh dengv laanh, laanh tengx laanh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo laanh hnamv laanh oc. Mbuo mv dauh dauh dunh yunh nzengc. Yie qiemx zuqc meih mbuo tengx yie zorc, tengx yie tiuv. Ganh dauh yaac haih tengx meih mbuo. Nyungc baav meih ndo wuov henv yiem yietc nyungc, mv baac meih mau yiem ganh nyungc oc. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih heuc jiu-baang daaih taux naaiv mbuo se juangc jienv zorc. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo laanh ndo wuov taan laanh nyei mau bun laanh naaiv, mbuo mv haih mingh dingc ninh mbuo, mbuo yaac mv haih mingh gorngv ndo wuov ndortv hnyouv hnyouv bun ninh mbuo. Mbuo zuqc daux gaux bun Tin-Hungh oc, tengx ninh mbuo. Liuz mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, naaiv yiem Ephesians naaiv chapter 4 naaiv oc, 25 kang ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Naaiv gorngv taux naaiv mv kang naaiv ninh nduov eix leiz se hnangv taux gorngv, it's not so much gorngv gorngv-baeqc nduov mienh lorqc, mv baac Wuov haaix nyungc mbuo maaih wuov naaic mbuo zuqc koi nyei nyei, zuqc koi mbuox zien nyei nyei. Wuov mbuox zien mienh liuz, laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc, yietc nyungc oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, yie maaih haaix nyungc yie zoux mv taux fai yie ndo wuov dorngc nyei jauv naaiv naaic, yie haih mbuox duqv meih mbuo nyei. Aeqv, liuz meih mbuo haih tengx yie, dengv yie, bun yie maaih hnyouv qaqv liuz yie daaih haih goiv yienc nyei. Se gorngv yie, hnangv yie gorngv jiex daaih nor, daaih taux gorngv pretend gorngv yie dunh yunh nzengc liuz nor, yie mv qiemx zuqc mbuo tengx yie nor, mbuo hiuv duqv naaic yaac mv zien, yie yaac hiuv duqv gorngv naaic mv zien, Tin-Hungh yaac hiuv duqv naaic mv zien nyei oc. Hnangv nor naaic yie yaac mv zuqc daaih buangh doic, yie yaac mv zuqc caux haaix dauh oc. Yie dunh yunh nzengc mi'aqv, yie mv zuqc qiemx zuqc haaix dauh oc. Mbuo mv maaih haaix dauh dunh yunh nzengc, mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Mbuo daaih taux naaiv, haaix nyungc mbuo ndo wuov qiemx zuqc wuov koi duqv nyei, koi daaih bun ganh dauh dengv mbuo, tengx mbuo. Ninh yaac hnangv nor aengx njaaux taux gorngv daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Hnangv nor ni, naaiv ninh njaaux mbuo daaih jiu tong doic liuz, mbuo oix zuqc zoux longx bun laanh, mbuo zuqc hnamv laanh, mbuo zuqc guangc laanh nyei zuiz, weic zuqc mbuo dauh dauh naaiv mv dunh yunh nzengc. Bun mbuo yietc nyungc tengx duqv dongh mbuo maaih fiuv-guanh wuov oc. Fiuv-guanh wuov nor bun mbuo gauh hungh hec deix, dorh mbuo maaih qiemx zuqc nyei daaih taan weic zuqc mienh gauh zoqc. Fiuv-guanh naaiv yaac horpc zuqc hnangv gorngv mbuo buangh doic daaih 1 hnyangx 2 hnyangx nor, mbuo ziouc se haiz ndo maaih haaix nyungc naaic mbuo mbungh deix hnyouv mv haih taan nzengc fai mv gaengh gaamv duqv taan nzengc oc. Mv baac mbuo fiuv-guanh naaiv mbuo daaih hnamv, hnangv gorngv mbuo fiuv-guanh buangh daaih duqv 15 hnyangx, duqv 20 hnyangx nor, mv nzunc aqv, mbuo za'gengh laanh sienx laanh nyei hnyouv, laanh bungx hnyouv laanh, laanh hnamv laanh. Mv nzunc naaiv mbuo koi duqv mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo, ninh mbuo haih tengx mbuo. Weic zuqc jiu-baang camv naaiv, hnangv mbuo daaih taux naaiv jiu-baang Sunday, mbuo zoux leiz-baaix naaiv nor aqc nyei, weic zuqc diev ziangh hoc yaac mv maaih, setting naaiv yaac mv horpc. Mv baac yiem mbuo nyei fiuv-guanh hnangv nor, mbuo se daaih gorngv taux mbuo jiu-baang naaiv longc jienv nyei yiem mbuo fiuv-guanh, weic zuqc fiuv-guanh naaic zoux haaix nyungc? Yiem naaic zuotc doqc Ging-Sou, laanh dengv laanh, laanh ceix laanh, aengx yiem naaic bangh naaic mbuo haih daux gaux bun laanh, bangh naaic mbuo haih hinc hnamv bun laanh liuz mbuo yaac haih tengx, liuz maaih haaix nyungc youh nzauh, maaih haaix nyungc aqc nyei. Hnangv gorngv mbuo nyei fiuv-guanh mbuo duqv buangh duqv 10 lengh hnyangx nor, mv nzunc mbuo bungx hnyouv, laanh bungx hnyouv laanh aqv, mbuo yaac haih tengx aqv. Liuz mbuo za'gengh ndo wuov zieqv duqv gorngv m'deix yaac zoqc nyei, yaac mv zuqc gorngv camv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv mangc gaax haaix zanc mbuo aengx haih daux nqaang duqv buangh doic wuov, ndo wuov haaix dauh mv gaengh duqv maaih ndo wuov fiuv-guanh wuov, mbuo aengx zuqc hnangv haaix nor daav hnyouv za'eix daaih liepc fiuv-guanh camv dengv doic naaiv longc jienv haic bun mbuo. Weic maaih norm qangx nor mbuo se daaih haih hnangv nor haih tengx doic. Maaih norm qangx mbuo se daaih haih dorh mv deix Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc, dorh daaih longc za'gengh ei jienv zoux. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo Sunday naaiv mbuo daaih naaiv haaix dauh busy, mbuo mv maaih ziangh hoc mingh taan taux naaic. Liuz ndo wuov yietc norm leiz-baaix buangh nzunc hnangv nor yaac aqc nyei. Bun mbuo yaac gauh mv bungx laangc gorngv taux naaiv oc. Naaiv Ging-Sou da'feix zaang 29 ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, maiv dungx bun mienh nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh, puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Naaiv gorngv taux hnangv gorngv mienh daaih taan ninh mbuo hnyouv bun mbuo wuov, mbuo zuqc mv duqv gorngv haaix nyungc mun ninh mbuo, ndo wuov gorngv zien nyei lorqc, mbuo zuqc gorngv zien nyei, zien leiz nyei. Mv baac mbuo gorngv nyei waac naaiv mbuo gorngv daaih bun haih liepc ninh mbuo, haih dengv ninh mbuo, haih encourage ninh mbuo nyei. Se ndo wuov Ging-Sou nyei waac remind mbuo, orn mbuo hnyouv hnangv haaix nor ndo wuov haih tengx ganh dauh oc. Aengx gorngv diqv dien taux small group, fiuv-guanh oc. Hnangv gorngv mbuo maaih fiuv-guanh naaiv, hnangv haaix nor haih tengx duqv, hnangv haaix nor bun mbuo ndo wuov mbuo nyei fiuv-guanh haih hlo fai haih dorh daaih tengx mbuo. Yiem mbuo gorngv taux fiuv-guanh nyei ziangh hoc, naaiv naaic longc jienv jiex se janx waac gorngv, ndo wuov haaix nyungc naaic mbuo gorngv liuz naaic, mbuo mv duqv dorh cuotv mingh zunh oc. Weic zuqc meih taaih yie, yie taaih meih, Mienh za'gengh taan ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo maaih aqc nyei qangx ninh mbuo gorngv cuotv daaih bun mbuo tengx ninh mbuo daux gaux naaic, mbuo mv horpc zuqc dorh ninh mbuo nyei mengh dauh mingh, mingh zunh bun ganh dauh nyei. Liuz se gorngv mbuo fih guanh nor, mbuo duqv buangh lauh, mbuo laanh bungx laanh nyei hnyouv, mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo yaac mv dorh ninh mbuo haaix nyungc nyei waac daaih mingh zunh, dorh ninh mengh dauh mingh zunh gorngv hnyouv oc. Da'nyeic nyungc yiem mbuo fih guanh naaic, hnangv gorngv mbuo taan taux nor, haaix dauh ninh gorngv taux ninh mbuo aqc nyei qangx nor, mbuo mv duqv dorh ninh mbuo aqc nyei qangx daaih hnangv gorngv mangc mv faaux mueic nyei. Mbuo haiz mbuo mv buangh taux naaic liuz, mbuo mv duqv kouv taux naaic, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic nor, mbuo haiz mienh gorngv daaih, gorngv ninh mbuo caux ninh mbuo fu'jueiv fai ninh mbuo fu'jueiv hoic haic ninh mbuo nor, hnangv gorngv mbuo mv maaih fu'jueiv fai, fai mbuo fu'jueiv ziangh horngh yaac mv hoic mbuo nor, mbuo mv haih mingh gorngv taux gorngv ninh mbuo, mbuo fu'jueiv naaic daaih mv benx fai hnangv nor hnangv nor liuz gorngv mun ninh mbuo nyei. Oix zuqc accept dauh dauh mienh nyei mun naaic mv fih hnangv oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei mun naaic mbuo dauh dauh beiv mbuo nor, mbuo buatc hnangv jangx nor wuov hungh hec gorngv nor, mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei maengc caux mbuo nyei maengc mv fih hnangv. Ninh mbuo situation caux mbuo nyei naaic mv fih hnangv oc. Hnangv nor nor mbuo zuqc bieqc hnyouv, longc jangx deix Ging-Sou waac gorngv, gorngv waac orn ninh mbuo nyei hnyouv naaiv dongh naaiv, mv duqv gorngv waac mun ninh mbuo nyei hnyouv. Mv gunv gorngv ninh wuov bun meih nor hungh hec gorngv oc, mv baac bun ninh mbuo naaic aqc nyei. Naaiv se ninh wuov hnangv gorngv reality, naaiv daaih zien nyei, yiem ninh mbuo maengc daaih hnangv nor cuotv mingh nyei. Nor da'nyeic nyungc hnangv nor, da'faam nyungc, ninh wuov janx waac gorngv don't try to fix people. Ninh mbuo yie gorngv daaih buatc ninh mbuo maaih haaix nyungc nor, mv duqv yiem norm qangx gorngv lorz naaiv lorz wuov zorc ninh mbuo nyei. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv haih zorc ninh mbuo nyei. Mbuo haih bieqc hnyouv ninh mbuo, mbuo haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo haih tengx ninh daux gaux. Mbuo baamh mienh naaic gauh camv naaic, mbuo hnamv longx lorqc, hnangv janx gorngv nor good intention. Mbuo yie haiz mienh yie gorngv haaix nyungc, ninh wuov maaih haaix nyungc nor, mbuo daaih daav zeix mingh zorc ninh mbuo nyei, lorz ndie mingh zorc ninh mbuo, mbuo mv zeiz dauh dauh ninh wuov ndie-sai haih hnangv nor nyei. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv nzunc baav naaic mbuo hnangv nor zoux. Da'beiz nyungc bad habit. Mbuo maaih hnyouv hnamv longx nyei, mbuo haiz mienh yie gorngv haaix nyungc daaih nor, mbuo daav zeix daaih lorz naaiv lorz wuov mingh zorc ninh mbuo. Muangx, nzunc baav naaic mbuo kungx muangx hnangv naaic gauh tengx duqv ninh mbuo, muangx liuz tengx ninh daux gaux. Meih qaqv daav zeix mingh zorc ninh mbuo, meih nyei ndie naaic mingh puix zuqc ninh mbuo fai meih zeix tengx zuqc ninh mbuo. Maaih deix naaic, aav dangh se mueiz nor ei jienv mienh waac zoux daaih gauh worse, mv zuqc meih hnangv nor hnamv. Naaiv gorngv taux gorngv mbuo maaih nduov fih guanh nor, nduov mbuo ei jienv kaav naaic mv deix nduov wuov guideline naaiv tengx duqv mbuo fih guanh. Liuz nqa'haav laai da'feix nyungc wuov naaic, aqc nyei qangx mbuo haaix nyungc horpc zuqc tiuv wuov naaic, focus on mbuo ganh hnangv. Naaiv daaih hnangv deix hnangv jangx nor, mv zeiz mauv gorngv kuh mingh zorc ganh dauh nyei. Mangc dingc mbuo horpc zuqc zorc nyei, mangc mbuo nyei buonc hnangv. Hnangv nor nor, yie mangc jienv nyei buonc zorc, meih mangc jienv meih nyei buonc zorc liuz, mbuo laanh dengv laanh nor, hnangv nor naaiv nduov mbuo fih guanh haih tengx duqv doic, haih nduov maaih lamh longc. Liuz, mv zeiz naaic meih mv focus on meih ganh nor, maaih deix maaih ziex nyungc naaiv mbuo ganh qiemx zuqc mbuo zuqc zorc, mv baac mbuo ganh zungv mv buatc fai mbuo ganh zungv mv mangc, mbuo kungx mingh mangc ganh dauh nyei hnangv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv naaic. Naaiv se gorngv deix taux oc, dingh hnoi mbuo maaih fih guanh daaih, mbuo haih hnangv nor ei jienv nor tengx duqv mbuo. Da'hmz nyungc, wuov Ephesians 4 naaiv zien-zien biei nyungc, gorngv taux naaiv da'hmz nyungc mv kang naaiv, yie oix gorngv taux gorngv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, se gorngv mbuo oix tiuv mbuo nyei maengc, dongh wuov mbuo nyei fiem-fingx eix leiz aqc nyei wuov, mbuo oix tiuv siepv nyei nor, mbuo qiemx zuqc coaching, qiemx zuqc yietc dauh daaih tengx mbuo. Mbuo mangc naaiv baamh gen, mbuo mangc naaiv nyungc zeiv oc, haaix dauh oix tiuv hnyouv? Meih oix mingh gym, meih mv gaengh mingh jiex naaic, mienh cingv personal trainer daaih tengx mbuo, you get better result. Hnangv meih mingh gym, meih mv mingh jiex naaic, daaih meih bieqc mingh naaic, machine camv gau daic, zoux haaix nyungc mv hiuv. Meih hnangv nor, naaiv se nyungc zeiv bun mbuo zieqv duqv oc. Nor naaic ninh mbuo cingv yietc dauh coach daaih tengx ninh mbuo, trainer daaih tengx ninh mbuo. Mbuo mangc ndau Olympic nyei janx, ninh mingh sorngx qaqv janx wuov, nor tennis wuov, haaix dauh maaih coach, ninh mbuo ganh mingh wuov sorngx qaqv mv baac maaih yietc dauh coach njaaux jienv ninh mbuo, ei jienv naaic zoux. Naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv fih hnangv nyei mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo lingh wuonh nyei naaiv baamh gen mbuo oix hlo naaiv, mbuo qiemx zuqc coach, qiemx zuqc yietc dauh mienh daaih tengx mbuo. Discipleship oc, mbuo Iu-Mienh nyei ndo wuov jiu-baang naaiv mbuo mv nangc maaih naaiv discipleship. Mbuo maaih teaching camv nyei, mv baac discipleship mv nangc maaih. Coaching naaiv, mentorship naaiv mv nangc maaih oc. Weic zuqc mbuo lunx mbuo yaac zoux mv gaengh duqv taux naaiv, yaac maaih ziex dauh gox deix mv baan naaiv ninh mbuo mv duqv jiex, ninh ganh hoqc haih daaih hnangv oc. Aeqv, liuz nor maaih deix ninh mbuo yaac mv hnamv taux naaic fai. Hnangv gorngv mbuo gox fai mbuo duqv paanx jiex, mbuo duqv doqc jiex, mbuo zuqc hnamv taux mangc gaax mbuo jiu-baang doic dongh haaix dauh gauh lunx deix deix wuov, mbuo dorh ninh mbuo, yienx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, disciple ninh mbuo. Aeqv, mbuo lunx deix mv deix naaiv, mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc haaix dauh daaih mentor mbuo. Mbuo gorngv taux gorngv, ok, yie doqc sou guai nyei, yie haaix nyungc hiuv nyei, yie buatc maiv haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Mv zeiz hnangv nor hnamv oc. Dongh wuov dauh mienh tengx mbuo naaiv, naaic ninh mv zuqc dunh yunh nzengc, weic zuqc mbuo baamh mienh maiv haaix dauh dunh yunh nzengc. Mbuo mangc wuov dauh mienh tengx mbuo naaiv naaic, ninh hnangv jaax gorngv nor, meih buatc ninh nyei zaux-mbiec yiem mbuo ndaangc duqv mi'aqv, one step ahead of you, ninh nyei faith one step ahead liuz gaux mi'aqv oc, haih tengx duqv meih aqv. Aeqv, se gorngv mbuo za'gengh humble nor, ganh dauh naaic haih tengx duqv mbuo nyei oc. Nor oix bun mbuo hnamv deix taux naaic, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv haih tengx duqv mbuo jiu-baang hiaangx, yaac haih tengx duqv mbuo jiu-baang wuonv. Weic zuqc ziex nzunc gauh camv mbuo mienh nyei jiu-baang naaiv naaic mbuo mv nangc maaih naaiv oc, mv maaih discipleship. Nor oix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic, zieqv duqv deix taux naaiv. Ging-Sou naaiv maaih nyungc zeiv camv haic taux naaiv. Liuz yie ganh nyei maengc naaiv yie yaac zieqv duqv gorngv mv maaih Janx daaih disciple yie nor, ndo wuov yie yaac mv haih hlo oc. Yie se zinh ndaangc maaih hnangv gorngv mingh Japanese church wuov maaih ziex dauh, liuz ih zanc yie caux ninh mbuo jiu tong, liuz ih zanc yie maaih mentor caux yie jiu tong, liuz haih tengx duqv mbuo. Weic zuqc ziex nyungc naaic mbuo ganh zuonc hnangv naaic mv gaux, mbuo qiemx zuqc ganh dauh. Liuz ndorm muonz naaiv, ndo wuov maaih mentor, liuz nor mbuo horpc zuqc mingh lorz naaic tengx mbuo. Ging-Sou nyei nyungc zeiv, Ging-Sou nyei nyungc zeiv mbuo buatc hnangv haaix nor. Mose ninh mingh njaaux Joshua oc. Liuz Elijah ninh njaaux Elisha oc. Liuz mbuo buatc David mingh njaaux Solomon. Liuz Samuel ninh aengx mingh njaaux David oc. Liuz Yesu ninh njaaux 12 dauh sai-gorx. Mv zeiz gorngv kungx njaaux hnangv, yienx oc, zoux sai-diex dorh ninh mbuo. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo Giduc mienh, mbuo qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc mienh njaaux mbuo daaih. Mv nzunc mbuo haih daaih, mbuo yaac haih zuqc mingh yienx ganh dauh, dorh ganh dauh. Gauh camv jiex, mbuo mienh naaiv yie buatc ndo wuov mv nangc maaih naaiv camv. Liuz nor yie oix ndo wuov, mv zeiz gorngv dorh daaih ndo wuov gorngv lorqc, oix bun mbuo zieqv duqv nor, oix bun mbuo zuotc zoux jienv mingh tengx. Ging-Sou nyei waac ninh hnangv nor njaaux oc. Ninh gorngv naaiv Baulo oc, Baulo ninh dorh yienx Timothy, meih haiz yie dorng jienv zorng-zengx mienh camv nyei nza'hmien njaaux wuov deix waac. Meih oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, dongh maaih banh zeic njaaux mienh wuov deix. Naaiv Baulo gorngv taux gorngv, yie njaaux liuz meih, meih aengx zuqc mingh njaaux ganh dauh aqv. Liuz naaic bun mbuo yaac zieqv duqv. Maaih ziex nzunc naaic mbuo kungx mauv hoqc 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 duqv haih daaih liuz nor, mbuo gorngv, ok, mv nzunc yie hiuv mi'aqv, yie haih mi'aqv. Mbuo funx gorngv mbuo gong ziangx mi'aqv, mbuo naaic hnangv bun mbuo jangx taux dongh haaix nyungc mbuo haih wuov, mbuo aengx daaih mingh njaaux ganh dauh, nzie ganh dauh, dorh ganh dauh. Hnangv nor naaiv se daaih bun mbuo jiu-baang haih hiaangx, haih henv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo jiu-baang mienh naaiv ninh zoux daaih maaih ziex nyungc oc. Ninh gorngv maaih deix duqv gong-zoh, douc waac mienh, zoux zunh kuv fienx nyei mienh, goux jiu-baang nyei mienh, zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo maaih, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ziex nyungc gift oc. Aeqv, liuz hnangv meih haih haaix nyungc, mbienc haaix nyungc, liouc haaix nyungc naaic, meih aengx njaaux ganh dauh. Liuz ganh dauh haih ganh nyungc, ninh aengx mingh njaaux ganh dauh. Hnangv nor naaiv mbuo haih liepc, haih liepc jiex mbuo nyei nduov wuov sin jiu-baang, Tin-Hungh nyei nduov wuov jiu-baang, Tin-Hungh nyei sin. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo daaih haaix nyungc mbuo haih liouc mbiaangc maaih zingh nyeic naaiv, mv zeiz nduov wuov bun mbuo ganh duqv njien-youh. Mbuo yie maaih daaih naaiv mbuo zuqc nzie ganh dauh, tengx ganh dauh. Liuz hnangv nor naaiv Tin-Hungh oix buatc mbuo dorh daaih longc ceix jienv ganh dauh. Naaiv yietc zungv gapv jienv nor mbuo liepc jiex Giduc nyei sin oc. Mbuo se daaih oix zuqc zieqv duqv gorngv yietc norm jiu-baang naaiv, wangc siangx nyei jiu-baang naaiv, mv zeiz yietc dauh fin-saeng hnangv. Liuz ninh zoux nzengc mv deix gong, weic zuqc Ging-Sou ninh mv hnangv nor gorngv oc. Liuz Ging-Sou ninh gorngv ninh zeix mbuo daaih naaiv haaix nyungc maaih dongh mv deix zingh nyeic naaiv ninh bun nzoih mbuo yietc zungv nzengc. Aeqv, mbuo yietc dauh dorh daaih longc deix, yietc dauh dorh daaih longc deix, yietc dauh aengx mingh nzie ziex dauh. Yietc nzunc naaiv mbuo deix yietc zungv yie gapv jienv nor mbuo zoux naaiv, mbuo nyei jiu-baang benx wangc siangx nyei jiu-baang mi'aqv. Bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv. Liuz nor bun mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo horpc zuqc oix tiuv haaix nyungc mbuo oix tiuv wuov naaic, mbuo qiemx zuqc ganh dauh dorh mbuo, coach mbuo, njaaux mbuo, mbuo zuqc be open to naaic oc. Liuz wuov haaix zanc yaac wuov maaih wuov norm fiem-fingx eix leiz gorngv haaix dauh njaaux mbuo naaiv, mbuo gengh oix zuqc zipv nyei. Wuov mbuo zuqc zieqv duqv. Bun mbuo zoux haaix nyungc? Bun mbuo naaiv ninh gorngv taux gorngv wuov hlo oc, bun mbuo zuotc oc, liuz se bun mbuo hlo, hlo daaih liuz bun mbuo henv oc. Maaih mv deix naaiv naaic bun mbuo duqv naaic, bun mbuo duqv learn, and then we grow, and then strong oc. Mbuo zuotc liuz bun mbuo hlo henv. Naaiv nduov daaih borqv jienv jangx wuov mingh oc. Naaiv gorngv taux nduov hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor hoqc oc. Zoux taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Mbuo zoux jienv mingh, mbuo mauv naaiv mbuo oix hnangv nzengc mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Giduc. Nqa'haav laai oc, nqa'haav laai mbuo zuqc maaih sienx fim. Mbuo oix tiuv, mbuo oix mauv gorngv goiv yienc mbuo fiem-fingx eix leiz mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv. Hnangv gorngv mbuo mv maaih sienx fim naaic, mbuo zoux mv cuotv. Mv gunv gorngv mbuo ei jienv jangx deix biaa nyungc zoux daaih, mv baac setv mueiz naaiv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Sienx fim longc jienv. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv bun mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo haih tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo zieqv duqv gorngv, nduov wuov, maaih deix naaic mbuo zungv hnamv taux, mv baac Tin-Hungh zungv haih zoux duqv gauh camv naaic bun mbuo oc. Ninh zoux bun mbuo naaic maaih ziex nzunc naaic mbuo zungv mv gaamv tov taux. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh maaih zuqc maaih sienx fim nyei. Se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, ninh gengh nyungc-nyungc haih zoux duqv bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo yaac mv gaamv tov. Aeqv, mbuo mv gaamv tov nor, mbuo yaac mv duqv. Aeqv, se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh za'gengh haih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic nor, bun mbuo maaih qaqv, maaih ziex nzunc mbuo qiemx zuqc naaiv yiemc Ging-Sou weic zuqc maaih ziex nzunc mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv haih tiuv. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo daaih dongh wuov dauh lov, dongh norm fiem-fingx eix leiz lauh haic aqv, mv haih tiuv aqv. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc-nyungc zeiv bun mbuo, mv gunv gorngv hnangv haaix nor ndongc haaix, Tin-Hungh se haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Mbuo yiem Ging-Sou maaih nyungc zeiv camv haic, longx haic bun mbuo oc. Liuz nor maaih deix naaic mbuo ih zanc bungx lorz, mbuo mv sienx taux naaic, mbuo mv maaih sienx fim taux naaic, aeqv, mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh ninh mv zoux naaic, yaac ninh mv haih zoux naaic. Liuz nor ninh haih tengx duqv mbuo. Aengx maaih yiemc Ging-Sou orn taux mbuo nyei hnyouv oc. Ninh gorngv, Baulo oc, Baulo fiev ninh gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Naaiv hnangv nyei bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Se gorngv mbuo ndau wuov bangc Tin-Hungh nyei qaqv nor, nyungc-nyungc naaiv mbuo zoux duqv nyei oc. Bun mbuo za'gengh duqv la'kuqv naaic. Haaix zanc mbuo hnyouv namx, haaix zanc mbuo haiz aqc, haaix zanc mbuo haiz ndau wuov maiv lamh dorngx kaux, bun mbuo duqv la'kuqv taux yiemc Ging-Sou. I can do all things through Christ who empowers me. Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv. Nqa'haav laai yiemc Ging-Sou gorngv taux sienx fim. According to your faith will it be done to you. Naaiv Yesu gorngv nyei waac. Yesu ziouc hlo ninh mbuo nyei m'zing, hlo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, O Yesu, zuov, I don't know what that is. Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv oc. Liuz, nyungc-nyungc naaiv, naaiv gorngv taux gorngv mbuo sienx fim oix zuqc longc ndongc haaix ndau wuov longc jienv oc. Se gorngv nyungc-nyungc mbuo ei mbuo sienx wuov, Tin-Hungh duqv gengh ei jienv wuov bun nyei. Naaiv maaih ziex nzunc naaic mbuo daux gaux fai mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo gorngv tov nyei mv baac mbuo nyei hnyouv sienx fim naaic mbuo mv za'gengh ei jienv hnangv nor nyei. Yaac Yesu gorngv, ei meih sienx nyei, ei meih sienx fim nyungc-nyungc ndau wuov Yesu bun nzengc mbuo oc. Mv norm ndau wuov fiem-fingx eix leiz naaiv oix bun mbuo zieqv duqv liuz nor oix bun mbuo buatc, liuz bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Haaix nyungc naaic ndau wuov mbuo horpc zuqc tiuv, mbuo zuqc bungx laangc weic zuqc Ging-Sou ninh qiemx, ninh dengv jienv mbuo, Yesu ninh dengv jienv mbuo, liuz mbuo haih tiuv duqv nyei oc. Liuz ih hnoi nyei Ging-Sou waac nzengc mbuo naaiv orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo, bun mbuo ndau wuov maaih Singx Lingh, maaih ndau wuov Ging-Sou zien leiz haih tengx mbuo haih tiuv. Hnangv nor nor mbuo yietc zungv gipv zingh daux gaux.